agoo bó byɔ́ ONG Vivre Mieux sín fagbasá, bó nyi bɔ̌lu, bó nyi bɔ̌, bó nyi bɔ̌cɛ́. Mɛ ka ɖo agoo dó wɛ, bokɔ́nɔ kedenɔ tugbɛ́ ayǐ gbɛdúmá kpó ɖokpó. Un byɔ́ Radio Hwɛndo Xwé sín fagbasá bó dó gbe nú daá ce Sísí Jáxa, daá mɛ Rabita, un dó gbe nú asú tɔn bɔ ní kú dó tozɔ́. Un dó gbe nú bokɔ́nɔ ce ɖo akpasá lɛ́ɛ bǐ. Un dó gbe nú tlóló mitɔn súnnu kpó nyɔ̌nu kpó lɛ́ɛ, un dó gbe nú mi bǐ. Mǐ lɛ́ kɔ wá Radio Hwɛndo Xwé sín fagbasá ɖo égbé nyɔ̌nuzángbe ɖo aluunsun ɔ́ sín azǎn tɔn 27gɔ́ gbe ɔ́, dó jí mǐ nɔ bló nǔ ɖagbe ɖo to ɔ́ mɛ é ɔ́. Mǐ wá kpɔ́n agbasá ɔ́, mǐ wá mɔ Fútrúkpɛn. Mǐ wá mɔ Fútrúkpɛn. Fá kɛ nu dó mɛɖé sín gbe ma se wú. Fútrúkpɛn. É ɖɔ malɛnu ma se yovónúgbe, yovónú ma se malɛnugbe. Xó ɖokpó ɔ́ ɖɔ jɛ́n mǐ ɖe, bɔ xó lɛ́ɛ bǐ ka ɖo vovo gbɔn wɛ, bɔ è sixú hun bó ɖó tó mɛɖé ǎ. Sǐnsú ɖɔ fo ɔ́, sagbo ná ɖɔ fo. Agɔsú ɖɔ fo ɔ́, agɔsá ná ɖɔ fo. Gǎn ɖɔ fo ɔ́, azɔ̌ví ná ɖɔ fo. Asú ɖɔ fo ɔ́, asi ná ɖɔ fo. Asi ɖɔ fo ɔ́, asú ná ɖɔ fo. Bɔ è sixú hun bó ɖó tó mɛɖé gbe ǎ. È ma ka se mɛɖé sín gbe ǎ ɔ́, gbɛ ɔ́, é sixú víví ɖuɖu nú mɛ ǎ. Gbɛ élɔ́ bónú mǐ ná nɔ gbɛ élɔ́ ma nyí gbɛtɔ́ ma nɔ ganjí ɔ́, mǐ ɖó ná se mǐɖée gbe. Mǐ ma se mǐɖée gbe ǎ, è sixú nɔ ganjí ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ǎ. Fí e fá ɖɔ gbe ma ɖo kpɔ́ ná kpa azinkpo jínjɔ́n hwɛndo ɖokpó ɖokpó mɛ. Azɔ̌ mɛ wɛ a? Xwé gbe wɛ a? Axi mɛ wɛ a? Hǔn é wá hǔn mi flín xó e fá ɖɔ é bó kpá, è ma dɔn nǔ ó. Bokɔ́ lɛ́ gbɔ wá ɖɔ nú fá, bó ɖɔ fá, o fá, o fá, yelú ma nú zo ce cí ó. Hǔn gbe ma ɖo kpɔ́ ɔ́, nǔ e nɔ hɛn gblé nú mɛ é ɔ́, é nɔ sukpɔ́. Gbe ma ɖo kpɔ́ é nɔ dɔn hwɛgbe wá, é nɔ dɔn azɔn wá, é nɔ dɔn kú wá. Hǔn xó e fá ɖɔ é ɔ́, ényí gbe ma ɖo kpɔ́ ɔ́, kpa azinkpo jɛ́n, hǔn mi flín xó e fá ɖɔ é bó kpá ɖo Fútrúkpɛn mɛ. Malɛnu ma se blǒnugbe, blǒnu ma se malɛnugbe, yovónu ma se malɛnugbe, malɛnu ma se yovónugbe. Hǔn fá ɖɔ mi ní kú hǔn bó ɖó tó miɖée gbe, bó kplé gbe nú miɖée. Fí e kɛn ɖe é, mi dó kɛn gbɔ. Fí e hwinnyahwinnya ɖe é, mi sɛ ta kplé, bó sɔ́ gbe ɔ́ ɖó kpɔ́. Énɛ́ ɔ́, fífá ka ná wá ɖó kplé wɛ dě nɔ kplé bɔ ami tɔn nɔ su. Kplé wɛ dě nɔ kplé bɔ ami tɔn nɔ su. Mǐ gosín fínɛ́ bó wá yi akwɛ́jé ɔ́, mǐ wá yi mɔ Wlɛ̌ncogbe. Wlɛ̌n có nú gbe ɔ́, gbe ko nǔ. Gbe ka có nú wlɛ̌n ɔ́, avǐ ka wá. È nǎ blá nɔzo ɖě ná blá ɖě ɔ́ gbe ma hɛn nǔ tɔn hɛn gblé dó así n'i. Azɔ̌ví ná blá gǎn tɔn gbe bó hɛn nǔ tɔn hɛn gblé, gǎn ná blá azɔ̌ví gbe bó hɛn nǔ tɔn hɛn gblé. Gankpá mɛ xó ná wá, Wlɛ̌ncogbe. Dó e zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ wa nǔ do ɔ́, è mɔ sɔ́ nɔ wlí dó gan mɛ ǎ ɔ́, dó ɔ́ nɛ́. Hǔn nǔ wa nyi do, adingban ɖó ɖó mɛ nu bó yi kan xó. A ɖó adingban dó mɛ nu. Nǔ e mɛ ma mɔ do ná é, gbɛtɔ́ sɔxa ɖé lɛ́ɛ ná kpa azinkpo jínjɔ́n ayǐ, bó ná ɖó adingban dó mɛ nu tɔn jlé. É mɔ do ná é wɛ bló lě, é wɛ ɖɔ lě. Bɔ è nǎ ɖo nǔ nɛ́ dɔn káká bɔ gankpá mɛ xó ná wá ɖo Wlɛ̌ncogbe mɛ. Wlɛ̌n có nú gbe ɔ́, gbe lɔ ka có nú wlɛ̌n. Énɛ́, wlɛ̌n có nú gbe ɔ́, gbe ko nǔ, gbe ka có nú wlɛ̌n ɔ́, avǐ ka wá. Sosi ma da ná tívɔ́ ɖé. Jǐ ja hwe ɖé ɔ́, sosi ka ná yi xwé nú so gblamɛ zɔn wɛ, mɛ ɖésú jɛ́n ná gbɔ nú mɛɖée. Alɔvɔ́ e hwlɛ́n mi ɖe é, mi ɖésú jɛ́n ná gbɔ azɔn énɛ́ nú miɖée. Tagba e jɛ mi ɖe é, kɛn e mi ɖe é, nǔ e dɔn mi ɖe é, azɔn énɛ́ ɔ́, mi ɖésú jɛ́n ná gbɔ nú miɖée. Nǔ wa nyi do, afɔ ɖe nyi do, hwi ɖésú jɛ́n ná gbɔ azɔn énɛ́ nú hwiɖée ɖo Wlɛ̌ncogbe mɛ. Mɛ ɖě ɔ́, vǐ tɔn ɖo azɔn jɛ wɛ. Nǔ e mɔ kɔn yi nu ǎ ɔ́, a sɔ́ jó n'i bó ɖɔ ní ná vǐ ɔ́, é nu é ɔ́, vǐ ɔ́ nu é ɔ́, azɔn ɔ́ lɛ́ syɛ́n, afɔ nyɔ́ ɔ́, é kú. Ée to lɔ ka bɛ́ é ɔ́, é wá mɔ do ná bó mɔ ɖɔ hwi wɛ ɔ́, to lɔ ka bɛ́ é ɔ́, to lɔ ka bɛ́ é ɔ́, nǔ e ná ná hlɔ bɔ hlɔ ná nu bó kú é ɔ́, é lɔ ná. É hwɛ bló nú é ɔ́, éyɛ́ ma yi avǐ ɖě nɛ́. Hwɛ blá gbe tɔn bó hɛn nǔ tɔn hɛn gblé ɔ́, é yi avǐ ɖě a? Ée ka có nú hwɛ din ɔ́, hwɛ ma ba vǐ a? Hwenuxó ɔ́, é ɖiga kpɛɖé hǔn, mǐ kpɔ́n dó tɔn, mǐ kpa akpajlɛ́ mǐ ná mi, bɔ mi ná tunwun ɖɔ jlé dǎká xóxó mɛ gbe babla ɔ́, é kún nyí nǔ ɖagbe ɖě ó. Mɛ ɖě ɔ́ lɛ́ gle bó dó bɔ jinukún ɖagbe wɛ gɔn dó, a ka yi ɖɔ jɛ jinukún ɔ́ mɛ wɛ nɔ mɛ wɛ nɔ dó, é mɛ jinukún ɔ́ bó dó ɔ́ nukún tɔn yi ma fyɔ́ a? Ée ka gbo hlɔ ɔ́, é ɖ'ayǐ xa nukɔn ká bó có nú hlɔ ɔ́, to ma ka nya we tɔn a? Hǔn sɛniyɔ́ niyɔ́, agɔnkpo ɖo nukún mitɔn jí é ɔ́, fá ɖo agɔnkpo ɖo nukún mitɔn jí é ɔ́, é wɛ mi ná yi ɖe sín hwɛ̌, cóbɔ sɛniyɔ́ niyɔ́ e ɖo mɛ ɖě ɔ́ sín nukún jí ɔ́, mi ná wá nyí ɖiɖe sín tɔ́. A lɛ hwi ɖé wé a bó ka ja mɛ ɖě ɔ́ lɛ wé gbé, hǔn blǒ towe ɖó, blǒ towe ɖó hwɛ̌. Towe wɛ a blǒ ɖó bɔ é ná nyɔ́, cóbɔ a tɔ́ dó mɛ ɖěvo tɔn ɔ́ wú. Ɖɔ towe bó ní mɛ́ hwɛ̌ cóbónú a tɔ́ dó mɛ ɖěvo tɔn ɔ́ wú. Hǔn mɛ nǔɖuɖu ɔ́ ná kpa azinkpo bó ná jínjɔ́n ayǐ. Mi mɛ e yí wǎn nú mǎ bó nɔ́ ɖu é, mǎ e fá dó gésí tlala é, é wɛ nyí gbǒmǎ. Mɛ e nɔ ɖu mǎ lɛ́ɛ é, è xɔ gbǒmǎ ɖo aximɛ bó wá ɖa hǔn mi ma ɖu ó. Surtout mi mɛ e jɔ ɖo wlɛ̌n cogbe jí lɛ́ɛ é, è xɔ gbǒmǎ ɖo aximɛ hǔn mi ma ɖu ó, mi ma ɖu gbǒmǎ ó xwé gbe tɔn ká bá yi ɖo aximɛ tɔn ó. A ka yi ɖo mǎ xɔ ɖo toxo mɛ hwenu a ɖu gbǒmǎ dó é ɔ́, a nǎ tunwun ǎ ɖo wlɛ̌n cogbe mɛ. Lɛ da mɛ wú xó wɛ fá ɖɔ. Ya da lɛ mɛ wú, asú ná da lɛ asi tɔn, asi ná da lɛ asú tɔn wú. A nɔ nǔglɔ́ bó ɖó gǒ dídá nú mɛ, a nɔ nǔglɔ́ bó hɛn nú mɛ tɔn hɛn gblé. Fá gbɛ́ ɖɔ è ma bló mɔ̌ ó, è ma da lɛ mɛ wú ó. Ma hɛn nɔzo towe ɖɔ sínú hɛn gblé ó, a hɛn gblé ɔ́, a ɖó nǔɖé ná mɔ ɖ'é mɛ wɛ ǎ. Mǐ gosín fínɛ́ bó wá yi Ajiji ɔ́, mǐ wá mɔ Cɛ́wlɛ̌n, Cɛ́wlɛ̌n mǐ mɔ. Azɔ̌kwɛ́ jagɛ mɔ ba jǒnɔ ayǐkúngban bó nɔ tɔ́ có akó wɛ ná. Mi mɛ e nɔ xwe tomɛ alo mi mɛ e nɔ ɖo kɛkɛ́ jí mɔ̌to mɛ, bó nɔ ɖo wezun kán wɛ lɛ́ɛ é, mi ma kun yɔdro nuvo ó, mɔ̌ ǎ ɔ́, è jɛ ayǐ ɔ́, cɛ́ jɛ́n nɔ cɛ́ kplé. Azɔ̌kwɛ́ jagɛ mɔ nɔ ba jǒnɔ ayǐkúngban bó nɔ dɔ́ có akó wɛ ná. Ahwlikpɔnu azǎn kpakún atɔn ɖa, bɔ è ɖa bó bɛ́ we ɖu, bó sɔ́ ɖokpó yi jó. É ka gbɛ́ nǔ ɔ́ nú mɛ ɔ́ ma ka nyɔ́ hú ɖa ɖu a? A ɖɔ xéwú nú mɛ zɔn ɖokpó ɔ́, é ma nyɔ́ hú a yí gbe n'i, bó ɖɔ un wɔn n'i. Bɔ nǔ e zɔ́n we ɔ́, a ka bló bó lɛ́ gbɛ́ súzɔ́ jó a? Cɛ́wlɛ̌n, tɔxɔ́sá kidigba wɛ̌n kpa azinkpo ɖ'é jí. Wlɛ̌n cogbe ɔ́ lɔ, tɔxɔ́sá kidigba wɛ̌n kpa azinkpo ɖ'é jí, dan é ɖo xwɛ ɖ'é jí. Fútlúkpɛ́ ɔ́, lɛ̌gbá kpa azinkpo bó jínjɔ́n jí. Tɔxɔ́sá kidigba wɛ̌n ɖ'é jí, dan é ɖo xwɛ ɖ'é jí. Hǔn mi ɖó ɖo xɛ mitɔn lɛ́ɛ nu, mi ná xwíɔ, mi ma ka ɖó ɖo xɛ mitɔn lɛ́ɛ nu ǎ, mi ná yi xɛví e tán Temple mɛ, Tamɛ sín Temple mɛ, xɛví atɔ́ví e. Mi ná mɔ vodún lɛ́ɛ bǐ ɖo fínɛ́. Alɔ e jí è nɔ bó nɔ xwíɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná xwíɔ yě. Yě ná tó xa mi ɖo nyanya nyanya sín ali nu. Mi ná sɔ́ égbé tɔn ɖó fínɛ́. Nǔɖé kpácá mɛ ɖé bó ná kanbyɔ́ ná ylɔ́ alǒkan ce 97 42 44 10. Ná sɔ́ ylɔ́númɛ ɔ́, savon mǐtɔn a hɛn mì cawun ɔ́, é ɖo atɛ ɔ́ jí. Nǔ e mǐ bɛ́ ɖó atɛ jí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́ bǐ ɖo atɛ ɔ́ jí. Mi yi boutique Océane Tamɛwu tɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ɔ́, mi ná mɔ parfum mǐtɔn lɛ́ɛ kɔ ɔ́, mi ná mɔ ɖo atɛ ɔ́ jí. Nǔ e nɔ gbɔ ɖo gbɛtɔ́ sín gbɛzán mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Dó gbe nú mi ɖɔ mi ní kú dó tó ɖó mɛ ɖɔ é yi hweɖénu. Zofínkplɔ́sun 2023 xwe élɔ́ ɔ́, Zofínkplɔ́sun ɖe ɖó vo ɖé wɛ, bó hɛn dɔkun nyɔ̌ná gaflága wá. Nǔ e wɛ é ɔ́, bɛ̌ sín tɛnígbe káká sɔ́ yi ɖó vodúngbe ɔ́, azǎn nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɛnɛ ɛnɛ wɛ mǐ ná mɔ ɖo sunzán élɔ́ ɔ́ mɛ. Mǐ ná mɔ tɛnígbe ɛnɛ, tátágbe ɛnɛ, azǎngagbe ɛnɛ, nyɔ̌nuzǎngbe ɛnɛ, axɔ́súzángbe ɛnɛ, síbígbe ɛnɛ, kpódó vodúngbe ɛnɛ kpán. Nǔjíwǔ mɔ̌hunkɔtɔn bónú Zofínkplɔ́sun ɔ́ sɔ́ wá nú mɛ ɔ́, dɔkun maɖókpodó é wɛ è nɔ mɔ gbɔn gbla tɔn mɛ. Nǎ sixú mɔ dɔkun mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, Damɛwu kpɛjɛjí Rabitane. É zé ajɔxanú ɖó te nú mi: agbadékwín 25, mɔ̌likúnkwín 25, sojákwín 25, abɔkúnkwín 25. È xo nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé kplé, bɔ mi ná zán bɛ̌ sín azǎn nukɔn nukɔntɔn Zofínkplɔ́sun ɔ́ tɔn sɔ́ yi ɖó azǎn tɔn gǔdo gúdo tɔn ɔ́ gbe, bɔ kéze ɖokpó bɔ mi fɔ́n ma kɛ dó gbɛtɔ́ ɖěbǔ wú ɔ́, mi ná nɔ sɔ́ jinukún mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ ɖokpó ɖokpó dó nú mɛ bó ná nɔ ɖu mɔ̌ tɔn kpowun. Dɔkun ko byɔ́ gbɛzán hwɛ tɔn mɛ nɛ́. A nǎ mɔ xɔ ɔ́, yi boutique Océan lɛ́ɛ bǐ mɛ kpódó kwɛ́ towe caki 1 kpɔ́nwun 8 kpán. Alǒkan yětɔn wɛ nyí 96 44 90 89 kabǐ 94 46 15 75.